En we start aan Kentucky tapu na voor de woko voor 30 januari 2020. Dat is een jaartal, wat mooi jaartal je. Taman taki na schrikkeljaar. Dus bituintja 9 in februari. Ai. Dus dan hoe start dat programma dat voor de woko ja. En natuurlijk wat aantal zijn die wie wani behandel die wan luku tide tapa 30 januari ya tamana laatste dia nyamu. En dan we abagwa februari ke fout da februari na 29 dia bi. Isabi. Icara zangin. Oké, dankjewel. Go luku sawabiazo. Oké, goed. Wat begin mededeling? Mededeling in die zin dat ja, de mij kan je normaal huishoudelijke mededeling. Ja, oké. Dus Tidenetti, een programma onderdeel voor een programma die voor SD. Dat Tidenetti oude ook toe aan TV voor zie, want piste voor 8:30. Ja, dus dan doe aanmelding de huishoudelijke mededeling. Dat is habitaki Tidenetti 8:30, een programma voor SD OD ATV. Associeer dat naar 20.4. Ja, dan ik kan ook dat die ook toe. Natuurlijk, ik kan contact toe voor een reactie. De. Dat kan altijd op 8925148 of voor 8788547. Ik kan zijn een reactie kwam altijd. SD dan ubetaki aba CBB. En zo betaki ook toe zo'n beetje over verrekking over bus konde ondersteunen voor CV Isabi dus aladesande later yo kisi voor je een programma teodaing later half 9 TV. Tidemi mi denk ik op Belravenberg, want dat man taki wan belangrijk zijn en waarom ik ja man oluku voor Bella man. Dat man skivi wan fare kayen. Ja, kayen kolom. Maar amang skivi wan sampe amang ik wan nadere kijk tapo bepaalde actie voor a regeren ja zo. En inderdaad met de content aan Saravenberg Tjaikong Afesi. Isabi?
Dus dan, wat gaan maar allereerst sowieso ook een reactie. Tapu sang a president tevens voorzitter voor NDP Taki Aini Koroni. Want is dit de man beja Koroni Kokos district. Isabi. Alanga mi no gwena shanda a western. Maar mi beteg yo taki. De tenga mi op meke moiti fu leli sabi mi konde. Dus if je meeting aan mij en je western maakt niet uit. Give one stevie handdruk. Je maakt give one basa ook toe. En dan Toby. Isabi. Dus als we proberen voor die lon toe. En look hoe konde. Want dat mooi toch. Dat mooi aan konde mooi. En soms zie je tek heb ik zo denken. En je een permittering voor buitenland. Maar konde ja mooi. Ik kan gewoon niet keer. Ik kan gewoon pura. Ja toch. Ik ga guarde mata wai bala voor me. Alhoewel mi se no doanda ite ma mi tegi mi na wan chim programma voor mi set op mi boro e luku. En mi saptak mi laima. Ala se e jade kwinti maf mi wan bel taki e bala mi e koye. Isabi, e de ma ontvang mi. E ade mata wai bala voor mi bel de ma de ma ontvang mi. E va boven Suriname wan gwe de ma ontvang mi. Isabi, dus de komende dagen dan sowieso mi ogwe teke want to swing e boro na ala de uku e luku go geniet van natuur onder andere want dat moet kunnen voet ik mi rust go ontspan en soms is aan en kore die de man bel me want taki de mai really weet en kore mi de spang en dan maar ability dus san je de span we maar sowieso we teke piki so adem en dat die de van nodig. Isabi, e fu kan de weekend awan piki marsha juvi ogo lolo. Amu man puwa spider meke ine denki no wasan ma ye lolo vi. Isabi, e fu na wan jo wisani. Amag. Isabi. Dus ala dat idee aini ook toe. Je zie me kisi uitnodiging ka misali bi de mata wai no. Je zie, de man takim kagwa misali bi. Dat is van mata wai. Sami denki, hou me ten goede. Dus nou, maar pot des aan niet op planning. En dan moet ik wel mijn ronde maken in het land, man. Ja, toch, correct. Mata wai, de man zijn de konka. Ishi. Dus, luku zou we doen. Dus dan moet bellen aan Ravenberg. Meke overstang. Meke ma boko ju. Sana atori precies. De regeringsactie. En me biget tagi bijvoorbeeld die lezen aan van maar ik ben wel content maar abunte ama se fi boko en ju. Dat me vindt dat je aan dat na belangrijk sani. Die umetje Ecuador. Ko luku van majani Ravenberg. Agemina yama. Hallo? Hallo? No, wacht. Ko luku efu alasanye klopia ye. Me no denka ma yemi. Hallo? Nee. Amana yemi. Nee, dan proberen want ta fasi. O proberen want ta fasi. Kem luku. Ko proberen zo. We proberen zo. Want dan. Ja, mi denk ja, kan taki je mi ma. Ine kon do a nya uitzending. Dat je begrijpt dat je een probleem wist. You je mi Rafi. Maar desman ma je you tuto. Dus kan mi zette dat even. En dan mi denk dat je dan ook kan shoot ja. Laten we even zien. Nee. Even zien.
probeer voor bereiken, man. Laten we even zien of het lukt nou. Ja, hoe denk je dat het hem lukt nou of niet? Ravenberg? Yes. Ja, oké, jij niet, je ziet? Zo lees je nog meer haast aan Asano. Zet Asani mooi netjes. Ja. Pede wintai wijzo of na telefoon via kraak gewoon. No, mi de na urokop na uitkijk, maar iemand je bel dus dan mi waka kwa bakasi omdat de man me last afis. Oké. Daarvoor ik go. I go off of you. We maken mooi ti. We zou visa bia la de you de na woko tapudang. We maken mooi ti. Ja. Is geef je ansani ko bigang a tori direct aba actie di arregere ai teke. Ja. Sang drijf je tot aski viva pisitolide. Dus sa passa dus die meer kadervergadering voor NDP. Nee, de man die Afonso en Abrahams baby tak de Santaki president wa no go sama go anga ma mee. Dat eigenlijk me bij een reageren volgende dag neem taki no ne relax luku sa me die oudu. Ne die de mobiliteer ja de do want a precies wa wiki ja sanip sa 22 ne wakti 29 neem taki o media no reageer dan no me reageer. Omdat die de man voor owa SBO ko a commissie jube o ja torari ka de biogwe ne ube mobiliser wans de berda fu be me kwan fela mobiliser sama da usma jogwe se taki desma die we god dwasani gitaki de bio konju morele ondersteuning de bio ja dose anokonde be ko liggéey de bio ja dose en dat de bio ko giwa power widi jay ni se fugo taki buskonde sama taki marona ngangi taki ube ko taki en na desma balang da desma bio ja dose fu hor baka junu da widi sei u 25 sama want ube de total 50 giba bifu den ingi anga de maron 25 en regeren be ka vul aan dat be jadil di de mayera film dati asa nogodoro wan de man taki no de sama dati desma be kon di fi dati ani sabete Salomon Emmanuel ja inderdaad studio ja interview maar over atoli interview man ne no di afadona Meneer Bouters, ik kan president, want a krijgsraad no kan ja president. Maar man go dat wel man, dat ja president. Ja, dus al amjai vervullen president. En die aman go drape, jou si de maar op achterban van puel, wa achterban die na belangrijk nyasani. De no sap, san pasa tawa ino bede bay, tawa fu den juka nga den gibala fu wa chan juka de puden. Kosi dia membre buku kaserne fugo taki ogo jama ondersteunen maar jubem balan fu buskone peubede regeren tapunu taki desmano mak kon de stapa hersani desmano mak kon want da veiligheid die si dat maar die desko tu tapa hi fotono anga desanda daarom met dit kiesja artikel en mi breitanga de reactie dinkies omdat hij blijkt taki omesma vergita sandati. Maar ik sabi dat na tak voor jullie kwam wetenschapper taki me hoor je statistieken bij. Daarom met me hoor staan bij. Maar zij betekenen dat zij dwanga you eke persoon, maar meer nog eke buskon heb ik dat wan taki die de maar bij kon voor wegi luku taki sana status voor de uitvoering voor de sani de vonnis. Want zijn die belangrijke buskonde dat regeren taki gewoon taki voor die sama okongi ondersteuning dat je san nomu godo sai dwanga you ai do mi wan sanya dat wan taki ine meine nanga wile buskonde isap saedu ine meine nanga wina kaigo over you belang want dat wan taki no wan you se kausani wan no di you go well isabi fugo go teke sama changi chata pana honi chalawa
Jij contact den kosi fu de ko give you ondersteunen fu wan belang voor you. Want die baby zijn de sama besabi. Om het desma die guape de jong boy waka sta chapenga de sande de sabi sabe pasabi de. Ach die zijn beranga de sande cha no mi belang. About er se belang. Maar toli fu buskonde na lau buskonde sma belang. En na daarom meke Salomon Emmanuel me kayening eke abbe per die de ke ras adviseur de ne be ko ja radio e for di la ka hersan yazo anga de sandati ade de me lukwen wat elections bijna wan ka yu ne mane wan ka en asande de fi kay gidesma dren gidesma arkisama betaki ma jaygo over boutersa wel ala de man ja stati fika hi konde de malaka hi konde minister be de ook toe de minister be de urokomang de man gi urokomang bijzonder verlof we kan bijzonder verlof want aki je vrij maar monje go fa dei omo ma konde dat want ak na de man belang dat de man belang maar het wat een punt bij deze hij haal aan no ja abede a punt voor de score buku is dat even een vatoli de atori no bung omdat luku mi se fi de fare kan je ke fa universiteit japan student fa pete beaucoup ekona la pape di asande di de mai li fara bi pape if de man kai de dossier en dat me fen yamara de man fu fe ya pe no teke de beaucoup ne le kai gide siko de man nodig de sama fu de siko uit taku ko luku so beaucoup de pikin ka gebruik ne des malek opvoedkundige ne de go luku de beaucoup ne ik had de sabi de wokoto. Ja, maar accident piki fum takia fu buku jay ni bibliotheek bijna buku no de. En dat zijn dan van jammer takia minister misika bij collega zijn dat uit. PDB die jongens zonde bij de buku 8,2 miljoen euro. Per controleorgaan voor min of BD voor controleer de buku takia de buku ja zo in bij voor de piki ka gebruiken. De a controleorgaan de no BD voor vende. De man bij de buku importeer de buku ala sanyadi de buku kong. Ne yoko taki buku abu fu gebruik teken o de buku jay nyome maxine mai pai fu de peo be ja moment de pia kondre last money nyanga ibalaste money by de buku de na minanga ibalaste money ma de buku ya na gratis sama na Holland sende de kong une go luku mo taki na wan politic party of sang wan fa fe ape ja bi konman tama fu fe ape de be de mi docent sefi kan de sama no sabi maar Assis Kumar Gaya die échappé. Nyanga ma vanaf mi eerste jaar na ten 94 kabe mi docent a gimi les. Daarom ik altijd tegen dat ik trust op me dat ik een busco de bojabe sap mi ameke. Die me promoveer Noor Mohammed Riyad die gain assemblee. Anga Rusland de gaini epi mi ondersteunen anga mi doctoraal scriptie anga de sandati. De ma abikon mananga de sandati de mano law man taki de gogo teke wan awan partay jopo ko no tu jonko po wan partay ne de gogo teke wan tu buku gwaka skida nes fu fe apina awan partay di draya kondre bisi e de man gogo su ku de buku ko nga de sande fu mianga ya pikin kaleli de pu de buku fu wan politique sanje janga de fade kande ade isanga sande isi and ye make it up a buku chan. If I can see the next one, they're picking a problem. They will be no me at the house. They're picking for una lazy more for na social media. Na social media, they pick the Facebook or something. A lazy belangrijk voor begrijpen van taal. Voor begrijpen van taal na lazy brada. Lazy go look on de pick kisi lazy asiko. Kennis. Anga kennis de pick te kenga bukwa e food. Ja, de is toch. Maar hij kan de waarschijnlijk kan hij kan de man passito. Omdat de kan de maar ik vind het dat ik bepaalde aan die ski via die no de een lijn voor a politieke partij. Maar de man je de boek te zeggen de vrouw kies de boek dat want dat je voor a je vrouw je demotiveren tak tama om te ke initiatief. Nee, ik heb een accident dat je die beetje foto voor assemblée voorzitter Simon se felicitico. De begoksie technische dienst voor Minof taki desma mak felicitico. Na wa kwensie do desama to. Sama potif su kwa imo fu da ya leki, da ya coastal eisa,
anga desande nota bene na giyu pa mianga misika ba jape uleli ke udo ka ba go we fu wanye ke fam de ada egwete ma de piki je kon fa wakanga den kada chami problem anga de man isabito ana daro me ke men nim papa la fu de kwala ke mi ta wa ja radio etakeye in play up the ball man it up the man sumana manje pe mi abali no ami taki wan ko taki o me so marsa ni sayo do ma no de sayo du ija ferni ka konde to brada no taji ara balay di wabia mi da ke kore af esi jaw me man bel mi tama skere ki tama feke cha hisandati ja inderdaad dus die civilization inderdaad die is dat je want mi be actie Salomon een vraag ook toe dat je even na de autoriteiten no de bestand tegen deze maar die bio kon trouwens deze maar bio kon do voor doen aan sani ali check feit dat je deze maar bio kon voegi am ondersteuning dat je de content anga sawe go taki de man fu owa esi taki de sama tampa ubaka de wani de sani museka anga de sande ke fa bouter so gode de sma fenja do ja se twara fu so ya kreisra taki wa wanyu leider soto aso de sama fu se video content fu bakanga nee de no wani dati wanyu leti nee no wani ne isa ka fanga la de sande wan de man be saptaki en kala de ko broika sande ma de man be saptaki ba pala sambio taki gabio gide problem wana yu jasani fu weilen alubutu play no aboidi aboidi la celebi isabito de sala de sande de man frede ne de stopa yer santaki de no man karande ranga de sande ishi maluko ambouter sana hi foto de tapu maar van berg ja sambus konde mudu terwijl den regeringsacties ja zo ik feite ke vergelijk ja dat sambus konde mudu Buskonde na ta buskonde mu luku no taki den kisa de juiste leiders no fudu de belang luku tide na lang aftori tide ne want man sukumino marne de bel mi chapa maka 20 jaar kabade wo ko an PSD ka yueti wata gang SD helicopter go sakade pe Hindustani man kwa ngala kaita taki ya no ne ko se shafene ta wiki au chai fade ka engo potide secura changa de sandati de man ko butona pe ne de man dal mi wa de man kay de man mu jakanto nem tay de man ta ko te ke munde ko gwa de man ko go ye da wo lu ko for ko nyonte de man ki chawan ko ko sa kronde recte sandi we du no de man maggi de man no maggi kontesi ay moro ma de smay de ki ta ki wan sa de man ay du ayu jago le ti fu ofeka da be na buskonde sa man abi na wa pesi mo de man jala ay dema tak manera fon beraka isi de helicopter ko sakaya abelwe belti de hide ya suku ino mare suku cho ufende isi sonde menga de ma bi dil jo kwa foto de man kai jakanto da wogo da de man taki wan sco to kill de kai sampi jay nya takena fu court ordering ne mbaka lay de man go sakade de man je woro ko 20 year de bus kondra barra fu woro ko dra pera 20 yali de ma bi umanga picking kasen na ike take ga moni de mai fene da go pochala demande atamada ko taki buskone manja foto roof anga de sande de meke de bro wa Hindustani di no sabia pesa na ne kisi no consensi pape e go poti de samado ano kan de san yawo accepter to ma meke de buskondres ma si de san ya taki de mandi janda ma kya go over dem balang da de lobby kya go over dem balang you ben taki utoli di OASB ko ya de stopping want a belang fu nom seka ya ka ya bouter sa mugwa rector de sabi pu boto teke sa machanju kala de liba de fu chaiko fu go tampa pe giwaman na wamande ne na sana ja dat voel veli maar ja goed dan hoe jij dat die Bakara van Berg en natuurlijk we borduur fort tapu apisitoliazo. Okay, mi barada. Utaki. Thanks. Ite kwa shwidi. Ja man. U barde luisterato dito. Yes. Okay, dat die bij de Ruben Ravenberg. Je ziet, als weet jij de toli kongiu. En inderdaad, een belangrijk vergelijking samen met. En anya van lengte van toli ju beetje is de. Dat is aan jou met luku inderdaad.
Te met you taki sama no go do you sani gi you. I begrijp me. Omdat inderdaad die is allemaal voor OHS taki de wani kong fuko ye na regering sana status. Fasa maka van ons de vade van ons de. Die de man spreekt uit. Die sana moet vooruit. I begrijp. En per traditioneel gezag bij me go fu gen si taki awia zo venja zo de taki. I begrijp. Pe a traditioneel gezag bij o jawanse. Lanti jawanse fu taki san is een probleem met kan hij voer de san uit. Bika au me langa de van ons don. Wai fu stang. En inderdaad al let jij in je studio van Sosia Massa Salomon Kosidong. Taki de no wani jugu de no wani dishanga dati. Daarom de ma cancelen en desma no be kon desma ikon alleen fuko taki anga wa groepje. Da inderdaad, man na sevi regeren ja. Nee, kai sama kwa stati taki de go ondersteunen sama inderdaad ja. Dan mi de content van tagi na bigi mi de eens mi dambu baka Ravenberg ja mai taki de manai teli na belang fu buskonde. Maar zeker, ai mo hati mi ai du mi ogi, tena wa buskonde ma se if yo komo to kosidon taki de, yo dena ide de eens ang abisi tolide. Nee, me kes de mi soi sami legi uit SD. Taki abi fustem masal di wa buskonde partij pe wa bi wa mo gankofu pe wa bi wa mo kakiti. Want de enkeling die ede mei ai ni de ta politieke partij die na wa buskonde fi meer benadrukken zo. I begrijp dat de man te fu kabade ma overmeester de ma de ma itakia taal fu de ma da na winya de man en datu si ainya pisitolia. Omdat hij voor goed de man bekataki wisi de man vergader a torari ka de man taki hey de sama mag goteke plein de man sama mag organiseer doe de sanit a plein gi a ondersteunen voor na scherm lanti sevi be faciliteer de sama. Dat was het toch meegenomen dat je kan lanti sevi je pito. Maar no a hi sani cancel u actie Salomon duidelijk taki onte de sama iko sevi no man you antwoord. Dus eigenlijk bijna je bigi kisha fi taki fu de se wa de sama na fu komo. Dat we taki da sam fu busi kone fikade. Ja toch? Na vide me kisi. En a swade. A bumbu belang fu bus kone ju go fu sudon taki fu fene oplossing. Bikana u me langa de fono so di dong. Oplossing na ikong. Stappen na meke vooruit. Nee, die moet sudon taki a hof die doe a uitspraak kon fu luku taki fasa ni de papa. De ma koya so de ma wani kon fu ko teke luku anga jain. Sama be odu sa yang ading. Dus dat wat taki de ma no wani de ma ko ye do fu yo steng. De ma bandai fika wan baka kuido ma kontaki. Na dati de ma ido anga buskonde. Daarom ik mi roepi op SD mi tagi en mi herhalen baka. Efi wanala de mi osinyengi teke 25 mei baka 25 mei mi osinyete. Omdat u abi fu bundel da u stem masal gi u buskone partij. No as manon come ke wees. U sabi tagi de wa na umanti akonde, ma make o tampa one pesi te tampa ke manenge jajaja da yang wanta manenge sapoi taki da u sete business. Ya to, ma ifi de so aki na sama mu kope pepe yu. Dai na ataki to. En dat me probeer vu legi uit. Taki wabi fu tampa ke manenge jajaja ke buskonde. Da no anga de tawa da o si don takai. Fao ontwikkela konde. Fao ontwikkel in het bijzonder aan buskonde. Fao se kasani gide buskonde sama. Maar ima bi wan steng. Ima wan steng maar fi na bi na steng. Ja man do noti. Dat ima udruk jij. Ik va Raven merke taki helikopter ve gwanda. Gota hire mata gide mam komota pesi pede mai woko. Gewoon de man komoto. Terwijl u de yawe taki.
Ué, foi parlement aqui concessi no mag, ok, não sabe on te concessi aso gi. Ma até descende danga via o ativo yeta que de sama fu je wo kwa in de gebieden. Die na de leven aan de woongebieden. Dat gewoon op een blauwe middag. De man moet verdwijnen. Dus no man is spanga, de man voede maar offende wat tabe of de man nou offende. Maar die zijn niet abi voor trekken recht. Maar van jou trekken recht. Ana jou dai niet oppositie. Ana jou na una bia kaki die ik buskone partij. Maar bien, daarom je met tegen dat 2020 na jali voor buskonde. En aan jali voor buskonde nou kon no aan tafel tot uitdrukking. Dan voor stem massaal zo dat je weer naar buskonde en we stem pot die buskonde. En ook ja mandaat aan 13, 14, 15 zetels bijvoorbeeld. Dat wordt dat je nou giet mandaat voor ook samen aan tawang. Maar nog giet mandaat voor god de underdog die tawang. Dat wordt dat je de swaki tawang do. Ook giet de 15 zetels dat je dat nee ke tuga man en was don ook. En dat je doet, uno man doen tafel si dan voor doen massaal. En dan oproep dem niet tegen me dan doen. Ja zo. Ik begrijp. Dus hoe heb je voor doen? Onat hoe man te kere Quincy amo, hoe man te kere doen amo. Dus dat inderdaad je ziet systematisch de acties van de regering van de mij doet dit toli. Ik begrijp. Na de man no be wani de sama kon opgiden leti. De man no be wani de man kon gi ondersteunen naar de traditioneel gezag of de vertegenwoordigers. Maar niet die zie. Ja, de vrij. O men sama de matjai kon bo kogo tena krijgsraad. No, een veiligheidsissue BP. Maar ja, goed, belangrijk dat die je toe, ja, dat je ke furgi you sefi fu. Mogi ya kakiti fu soitaki wina buskonde. Ala de zijn ja bundat u aye opo, dat weet je go terug. Omdat soms kan dat je even te bikade zijn je ipi, maar ala de zie je met de ke vitamine fu meke you fi you sefi ke wan jaja buskonjo man. Of wan jaja buskonde manenge. Easy? Dus ook ik weet dan chai den kongi. Laten die mensen ook live bellen en hun mening of reactie geven aan UB. Het maakt jouw programma ook interessant. Jij gaat niet alleen daar zitten en praten. Meke den busi konde sama taki toe. Sa de denki of pakise voor de hoofdpunten vi. Ga zo door mi lobby a programma Power. Ja, inderdaad, dus uno op het lijn. Maar je kan altijd reageren. Je van reageren, goya. Nou, je mag iets aan coalition. Altijd. Isabi? Dus voor nu, we doen een app, een sms. Maar hij nu een later stadium dat inderdaad hoe de bereid voor op alleen dat sama kai belkong en de mening, de een reactie en de kan doen dit. Maar dat gaan we op een later tijdstip. Ik bedoel, hij nu een later stadium we doen dat. Maar voor nu, dan holy patiëntie you. Dan we maken gebruik van appnummer. Omdat een app is makkelijk. En een flexie. Maakt niet uit van een voice je want zenden of hoe je want schrijven. Isabi. Dus daar Ubuntu 8925148 of 8788 dan altijd je kan nemen deel en zijn een reactie komt. Zijde meke te verkiezen je edo den poigo meke ID-kaarta binnenland. Maar te gewoon de in paiwagi qua foto. Ja, dus na zef je na fukawi nou dit en na zef je probleem niet meer taigi. Dus misef je na iemand begrijpt dat je de man na iemand investeren. Ik van Johnny Japia een voorbeeld megi. Dat wan CBB kantoor Japia ja la de faciliteiten. Je begrijpt? Dan asande natuurlijk je begrijpt alla konde nou man kisi maar de omliggende dorpen dan even vi pu kwanga boto ikon ik fa guya ba jape ye taki guya ba wan fu de gan konja dan wan se ibe kanto jana bakadi abiala sanye do ala sani bij voorbeeld igwena se fu Stoelmans Eiland baka sefi igwena matawai
Jana me sabi on die voor de konde na agang konjanda. Isabi, dus dan asanje de eigen omgeving. Je begrijpt? Maar natuurlijk afu veli. Inderdaad, ik heb aan mevrouw jij dat ik kom ik een ID-kaart aan verkiezen jou. Nou, mijn money in pai kom ik een ID-kaart toe. Dus als aan de nog kan toe, dus dat weet dat ik CBB kanto moet de wan toe CBB kanto, aan moet de wou zoeken gewoon dat was aan maar doe niet daar kaba. Because wie ook gewoon CBB kanto niet uittreksel of geboorteakte of overlijdensakte in kote foto daar bijna, maar met CBB kanto de komen tot de. En dan voor zij jappe, en voor akte min op poi vinden na CBB. Dat is zo kan ik CBB kanto jappe. Je begrijpt niet. Dus we vinden dat die inderdaad. Nu kwatolia so beta Kenya Nationale Assemblée die de taka aanvoeding CBB san ya meke ID kaita. Na so ja minister teli chakaba de PSP au poti. Na so foto ya saramaka wani ka como we na teli. Mi sabiate dati mi sikaba bi opota ki do ano de ensan apisi tolide. Abigi di mata de ma kai no wa PSP fu benaland. Dus na libide de mai libine mekem taigi te metagi da we sheke o me mai vende taki. Na gewoon sa ni bagili suda peta. Ya na gewoon sa mi taki. De na u gogo dwengi you. Onda man na bi afide afie ke fam de ya afide mi abi. Dat de ma uteke wan san futaki mi gwa wan pesi futaki wan taki. Te de taki wan san di mi sabite ka san ya wan problem ko na njuka. De na da mi ate bi genaki. Taki o oplose ya san ya bi o fiti na njuka. Asa, mi na igwa ni keri bij voorbeeld. Mi ati no kana gani keri ta kasan de ka fiti ani keri. Dat de mai esede de sanya de ma se fi dai de patu. De mati no kana ki. Bij na mi wan neem de ma kwalek mi. Neem u sefi kwalek te uno kaba fu ondersteunen u sefi. I begrijp niet toch? Ona te wan sanya teke de bosula itom teke ne sama no jape fu fia fi fu buskonde. Da san na udo buskonde. Na udo. De man no ma bia vivo busconde. Geloof me. Isabe onte de pa ki se busconde. Te wa ma bia money a den kita ka go fene concessi. Kan de te de wani go koi abenalan. Hade moment de ma fu dusani geloof me. Den ai denken. Amieta igi minister Nur Salim. Di de man taki den ID kaita nyo ID kaita san ya pede de punto okong. Amana hi stroke ya kayo me pesi. No one voor de pesi voor binnenland biokon. Ai niet tweede traject. Dus de mij eigenlijk de mij taki you binnenland na ikesan de mij shen van de mij twee koosja so de mij si binnenland. Ik twee koosi de mij shen. Dus dat terema kaba dise terema kaba fosi. Efu money dete. How rekenen even money dete. No to, na wa mu accepter asan demo. Onat mi sabi taki fu wan bus kon esa ma jape. Te de ma taki wasani ke go taki no de man taki mi gwa wan peze man taki hey ayon u wani bou landelijk speeltuin. Dat ik denk taki mi o denki fa begin ko taki asara maka bijvoorbeeld. No. Ha ga wan pesha binnenland mi denk yo kai wante to. Asoi mushen. Soy mushen. Precies soy mushen. Precies so. Ime potja sania je de temie taigi tagi umu ondersteunen u zevi. En a politiek nee bepaalt to. Politiek nee bepaalt. Dat voor de man die aan politieke macht abia kakiti toe. Voor doen. Ja man doen. Luko alu al misika bataki. Sambasa. A go de ma igo. Hi wiki. Anga boto, we lompa sama. De man poti no voor de permanente post. Dus daarom ik na voorbeeld sa me gita ki de man na bia kaki te van misika ba jabe na bumbo duleng mi breed anga fa be taki fa so ya minister taki no. I moet teke ben land gelijk mee. Maar de man teke mee. De man anga boto de mai go. We fa wa wiki to wiki. De mai dai kom baka. De man no sate next permanente ape fu do awoko. Ne me kam tayi taki de mai jape ke fa misika ba jabung ke fa kim boto jape de man bung. Maar de man hij teli de man. De man ye de man da kan. Epi ki so fu puse nai. Dat de man u doke de duan sani. Maar asan de na iwoko. Binnenland abi ook toiletti fu feni asan de permanent. Acha sama kaba asitake no en kaita no bunga muwa. Kago meke en kaita ifu na bofo Suriname de. Efa guyaba igwa guyaba. Efu na achonya igwa achoni. Ye fu stanza meta kito. Masama
ka eisen op. Te abi bumbu politieke macht te ke busikonde. Dai ka eisen op ja. En nou, doen daarom ik hem tegen dat je meke o giden. Omdat we takio mensen voor de buskone partij, maar mi no fen takio tampa de baka helemaal oitete. Meke 2020 zo takio wo tampa de baka. En dat we gidja vertrouwen voor dwawo oko voor buskone. En dat we nou bok tu anga den chou gidja vertrouwen tu. Bika wo tapu gagaga de tapu taki de mudu sa de mudu. Anada na pe u de moto. Tere mai go pu de boya de busia na pe de mai de. Kama fe de kosesi na wegwezen. Se fi bulu kai. Te ja foto ie lonsu ku wan pisi doti no ma fe na wan pisi do na pe de mai de te de ko pu ya yosu. Ma te wan bumbu ba like be de ke fast ki ven ya krondwe taki ibisa na ma bi recht op wan pisi doti da ibe ofende i doti to. Wie zou maar bakken panga ibe opoi naki. Dat hij me de zeker. Maar dat busi konde sevi. Au sevi mu feti fu seka de sandi. Je begrijpt. Dus meke. Hoe zal ik dat hij dus reageert. Tapu abisdolide. Wij van Matawai. Dezezelfde regering heeft een zekere inheemse man geaccommodeerd in het gebied daar te Pampu. En de jongens moesten vandaar verdwijnen. En die meneer Salomon houdt de mensen van Matawai voor de gek. Hij is een zogenaamd adviseur van I Am Gold en Matawai. Pampu kamp. Oké. Dus dat is een reactie van Sama. En sabi in hoeverre Salomon adviseur voor I Am Gold. Je? Maar sabi dat je een adviseur van a president wel. Maar jullie als binnenlandbewoners zijn we niks in die gasten hun ogen. Maar dat boemvoeru no man begrijpt het. Momenteel is de Stichting voor Bosbeheer en Bostoezicht, SBB, uit met een nieuw systeem om houtwinning te doen. En dat systeem werkt alle kleine ondernemers weg. En naar wie ik heb buskonde piking aan de kleine ondernemers. Ja, atolide den udumang be kwami anga tolide. Nu betaka atoli. Want toe, vorig jaar, november. Mi denk ik, mi abaga spreken aan die mama. Dat is een probleem. Oh, mi ka belde me altijd, want vader kan je man, abiteng, en ma betai gimi taki jabi vertrouwen, tenminste. De man ook gaan naar president voor taka aan president voor een oplossing, bekom bika systeem na je ook toe. Dus inderdaad, aan monitoring luisteraar ja mi contacting voor fu cheka toli de bakafa toli de sidon precies jij go aba de kapvak fa de be monitor een new monitoring systeem be okon. Dus dan un cheka toli de me bel sowieso aan biting fu sabi precies fa toli de efu inderdaad een oplossing ko want dat betekent dat ki ja bibi bitaka president be los dat die opjanga dikito sowieso fu SBB de man be man passa wan domo. Omdat we mensen bij gomes de mij teken la de moudu en la de zo toesande. Dus sorry, we checken tolide giwete. Met wetgeving kan dit opgelost worden. Precies wat NDP heeft gedaan met wetgeving, huisvestingwet, basiszorg, aanpassing, kiesregeling, artikel 148 van de grondwet en terugroeprecht in de DNA. Maar sama bedoel precies. Milasje even, Miasa zei bedoel precies met wetgeving kan dit opgelost worden. Sanka los op. Ik kan voegen dat even bij het, dan wordt dat even duidelijk voor ons hier. Dan ook aan Lukwe Mobo. Maar ik ook naar Toli voor mi betaigo onder ja bede. Maandag, dinsdag. Die atoli voor. Sorry. Ja toli voor chat lunch ni. Kwa dotagi amaskivi bedankbrief. En toen mi taki ja zo, taki mi no denki amogwa. Mi no denki omdat chat lunch ni kennende amaatje bontanga. De man wil taki de no safa ma nya weti peti. Ma amaatje bontanga, ja mati bo aparat ama katakala so dondo sani. Dan maakt hem daarna maakt uit even maar jij nu officiële pensie.
Isabi son pesi ye go ye staki no a pesi ya i chai se fileti. Ala sama bien sani. Biga ke fam dia temanga de maf me boko an kick dan na yo taki no ana ba giri jape. Ngare mi jai ni wan ta comfort so no to. Ngare mai boko an kick. Isabi tem de baka tem ja wo ko da mi ja wo ko. Isabi ma shatlon ama wisi pia mana ispan. Chama long fong kabana whooping. Dira kama bigi. Sabi, dus dami lagi uit tagi. Dido denki tagi press o accepteer a uitslag van man. Sabi. Di de mau taka nga shatlon. Dati mi tagi vi wango arken baka fa dinsdag abede. Zijn er voor dinsdag of maandag. Tagi u sang mi sapta kamano accepteer a sang van man. En doe je denk je dat je shatlon toch weer. Maar en die man de echt een principieel man. Want soms zo abai wani chance selfie qua do shatlon taka man principieel. Ay niet tani om dat maar saben toria maar saben woko. Isabi want de man tago de man sesatori of sare man do. Het blijft dat je a president besmet. Je mi besmet, sorry. Besmet absoluut voor a president of tenminste persoon bouwt ze. Ama vlakke absoluut voor president. Door voor sleep a hi instituut governja krijgsraad. Want dat zou niet mogen. En ik heb je hier gezegd met tegen taki. De man moet zo even gaan no one sama. Daarom niet breed aan gezegd lont. Ama de ama taki van sande. En als ze maar doet toch. Maar bedoel ik heb persoon die sabi me betaken kaba. I sabi taki i abi wan rekzaak tegen jou. En dan op de eerste plaats. In een man potja in je de voet taki je go poti is even kandidaat voor de president. Dat ja wan. Twee. Toch wel mogelijkheid de Shenigi Shadlangi wa advies. Taki saka wo ko meka no de taki president saka en niveau so. Wana saka is saka niveau voor president. Ona doen abi respecti gasto voor president. En zeker als ma je go voor veel attack voor president moet abi respecti ja instituut. Dat is het op de eerste plaats. En hoe dwing de san dat af? Eigenlijk de sanja moet de geregeld, goed geregeld eini a grondwet man. Omdat hij nog kan vlakken toe van president zo. Nou een sheng is aan konde. Maar nou was man na moet je meke sana konde e kisi zo a chobo sen. Omdat die teke langa dat go vlakken toe voor president. Kan toch? Omdat die de sabi en de mataki sabi doen na especie. Na fu sevi e doen toch? Kan. Daarom meke mi taki alhoewel mi tegi a fesi taki chatland. Die de mau taka man, ama koto du rus, ama dingi tugasi wata nga pikiso ete, dama no saka woko. Wat de mau taka man. Dat mi tegi dus da. I begrijp. Maar hoe dan ook F chatland principieel. Da mij taki nee, ik wil mijn ontslag. Met die enkba. Want dat prestagi SD. Awabe gwa koro, die Kokos district. En wat taki Chatland op ervaren, maar meningverschil. Dena Sani. Dat Chatland had die bon. Waardoor Chatland die ontslag heeft. Maar no accepteer a ontslag voor Chatland. Nee, maar voor Chatland principieel que fam saba man. Tamai taki abai bestuur sani no man mek Chatland doe hij nya konde ya. Tamai taki wat dat betreft ka jama maar sabi qua bestuur sani maar sabi tori. Alhoewel meneer de een soms een bepaalde benadering van man. Maar ik bedoel, is een principiële zaak in deze Chatland. Misap taki danga man, a man obe wani taki astofu a president moet bevlekt. Maar in deze, na histu felivi bevlekt chobo, no de. Wat dan ook kan taki je slepa instituut? Tjai go visja krijgsraad. No toch? Akang.
En daarom ik me taki. 1, een persoon zeven. En 2, een politieke partij. Die draagt ook toe aan mijn voor. Deze maar de medeplichtige en hier Sania vlak vast toe van president. Dan verneder een instituut voor president. Door voor sleping of is gerecht. Ja toch? Voor tjel langa guape gonengo sudon versie rechter go tampu versie rechter. Is geen geweldigheid dat hij de man mag fouilleren. Is geen geweldigheid dat hij mag gwanga veiligheidsmannen eindigen. Maar a jammer giwi ik heb piki van konde. Dat u moet zien aan taki a stoel voor president. Libi teken chaigo poti aini a rechtszaal. En dat je boko wati. Want dat u abi lespeki jas toe. We waarderen Asutu. Asutu is een symbool voor een natie. En dat kan toch. En nadat die chatulon bij wan voorkomt. Maar de man arka man. Bakade de man go taka man. Natuurlijk hoe no je reactie van ma ete. Maar let je van met verwacht. Dat je maar ook go door gewoon aan je maar. Nou, een principiële zaak me denki. En dan natuurlijk wel luku een principiële chatulon de. Isabi, even toch, ondanks als het u bevlekt. Ama jij niet eten, of ama taki no. Mino masha flaka ya zo. En mino wanya bulu dat amede. Maar dat zullen we de komende dagen wel zien. Oh, oké, maar ik bedoel aanpakken van de ontwikkeling van het binnenland. Inderdaad, dus als ik dat niet weet, dat je ook toe ooit. Dat je even hoe de menens en ja konde ja. Dat je gebieden die de achtergesteld en wat zijn menens dat je de gebieden ja inderdaad binnen een bepaalde termijn uwani solugu taki de gebieden ja moet dit op een bepaald niveau. Dan gaan we een plan moeten maken. Dan gaan we ik heb van mij kijken, mensen voor naar juist hoor. Je abi voor mijn wetgeving inderdaad voor taki voor doengi ibi regering je kosido maakt niet uit. Taki disi na traject die moet solugu taki gebied ja zo de ontwikkelen en disi ja de san die moet passen einde x aantal jaren. Dus dan doen ze maar naar bokwede. Je begrijpt me? En we zien dat je luku van arregeren ja zitten. Met dat je kaba. De mai suku amo swaki schakel. Want dat bep aan abob no de na wanse. Qua zetel aini a politiek fusanang. Zetel ne taki. Tom? Dat de mai suku amo swaki man die abi mo minder zetel die kat taki aba. Of vertegenwoordig zogenaamd kota en zo. A gebied. Ja, de maite kya mo shwaki man. Ay, ni de baka de masabi ta kya maya na uma tak bigi. Maar in principe, even bij de menens ook toe, ik man die abi mo zetel, die abi a recht voor bigi lugu sai be kassetti. Dat natuurlijk, je bigi te kya man de. Want die wanya maar de goed vertegenwoordig, bij wijze van praten. Maar dat is ja een bors voor de man toch. Dat is maar ook al leggen dat je nou zogenaamd dat je programma Eco overheen. Nonsens. Niks van programma Eco overheen. Je begrijpt. Maar inderdaad, Sani moet stellen vast voor Sabi duidelijk dat je na zo en zo uwani dat je a ontwikkeling moet kon opgaan. En zo en zo dus aan dat moet doen. Wat is zo geweldig aan die man? Zijn juridische interpretatie van het staatsbestuur gaat altijd gepaard met enige bravoure.
En hier en daar is hij goed beledigend bezig om andersdenkende angst in te boezemen. De feiten moeten we eruit halen. De rest van zijn betoog is meestal belast om de niet-ingewijden met een kluitje in het riet het bos in te sturen. Niets meer. Oh, amaya, zo heb je abasha te los. Zodra we nog stem geven in Binnenland nooit ik kom vooruit. Dat die bericht ook doet, zou ik zien. Dus, dus dan, utaka pisi ushatlon. Maar ta pisi. Ik denk dat je kan sluit af, want we zijn toe je doka. Oh, de man, vergadering nog goed doen. Assemblee, no? Zou man behandelen? Naturalisatie. Oh. Oké. En dan want ik assemblee openbare vergadering voor die nog goed doen. 24 zeg voor coalitie beteken. En ja, ding. De man voor oppositie nog teken. Dus een vergadering blaas af, bakawaan hier uurtje die de man wacht. Zeg maar, hij kon dus dan voorzitter Simons daar vandaag gaan vergaderen. Op de agenda bij de behandeling van een verdrag over internationale inschrijving aan tekeningen en modellen van nijverheid. En ik van Piggy Taki 236 zeg maar, die bio naturaliseert, die bio ginasa na nationaliteit. En ook toe de bio luku na wet krediet registratiebureaus. Oké, maar die man vandaag een vergadering. Dus dat, ja, leuk. Ja, oké. En SD ook toe, de voorzitter voor NDP. Oh ja, wij kibio. Ja, man, tagi de man om een strotwing. Tenminste, dat tagi de man. Tagi de man om een strotwing. En dat aan een wet, eindjana. Autoon tagi de man de in staat voor strotwing. Maar mijn goede genade, Jezus Christus, jong. En hij kon niet in, alleen je sam tagi zo net. Dus mijn man verstand dat die, de mij houden bezig hangen. Zo. Soto of niet, maar lees die 20 jaar stafu gifu. Mogelijk je aandeel niet 8 december strafproces. En dat is meer dan genoeg. Dat is meer dan genoeg. Even geweldige papila bejenya na sotaki de manoma soto. Sai de meke ne libitaki udu alausa zawani. Dan nog eens tijd. No bem gebruik artikel 148. Ino bem goteke amnesty wet. Ino bem longo wat ibe taki. De man oma chai go a fesikutu inego. Ma longo. No, ala de sa diet taki. Wa do be taki na Larry Cook. Na Larry Cook no. Anai interesseer sa ma moe fu de mawani sotoi of de do sotoi. Belangrijk de Maleisi 20 jaar stafugi en nu teken je verzet aan. Zij de meke no libe meke de mag bekrachtig afonners. Dat je bent zo joh. Wat dacht je maar bagili? Zij de meke mago. Zij de meke mago. Met dat je kado. Rema betek je bij vorige week baka astraf zitten. En dan ga je vele, maar vele. Met dat je wat ik maar zelf vele. Maar wat ik maar dat zij de maar longo doet, zij de maar longo. Ja, inderdaad, zij de maar longo. En Mikaela de momenten die vinden plaats. En wie sabi abi ome geweldige sani binnen wet. Dat je de man om een schroto joh. Dat je nou bij moet go teken amnesty wet. 1. 2. Ino ben moet go teken artikel 148. 3. Ino ben moet go e kaimasa voor kwa stati voor ondersteunen. 4. Ino ben moet go teken verzet aan. Dan denk je maar bij lezen stafu dat je maar bekrachtig gaan vonnis. Nee, zo je maar binnen wet taki jij zo toch. Maar hoe zei je taki? Na Bordeaux voice na Larry Cook.
Ja toch? Maar dat slaat op niks. Wat de inzang aan de belangrijk, hij doet een nazi-pijn vooral dat die mi kabataki net san chattelon be probeer voor voorkom. Nou was sengi een nazi, een symbool van nazi die u teke tjai go aini na rechtszaal. Dat je was shen kaba, dat hij de voldoende. No was een man voor was tafel. Maar als je zo samen no maar poetsen weg mo. Het kan nooit meer uit de geschiedenis van de wereld. Het kan nooit meer uit de geschiedenis van Sana Konde. En dat na pijn die fika baka. Dat moet je pijn. En dat is je soto. Dat moet je pijn. En dat na seng die no bem teke sana. En mi tegi samen je persoon. En je na samen je giwa seng zo. En je partij erbij. Wat heeft de man bij mij roepen tot orde? Hij was die. Ja, die zien op bij comforto. Maar met hoe werd in de hand de man om maar strotomi. En nou. Nou was maar wat zo. De man lazy stafugi. En dat important dat aan nieuws. De man nafu zo. De man lazy stafugi. En daarom je longa krijgsraad toch. En dat is nog bij ook toch. Je bent taki ego. En de man lazy die ano direct ego no. Direct ego toch. Je begrijpt. Dus dan we vinden taki. Daarom ik hem taki altijd. Ano boem eigenlijk. Voor een man die de voorzitter van een politieke partij. Dat is maar ook de president van Conde. Even maar door president, een saka functie voor voorzitter van een politieke partij. Omdat je op een politiek podium, dat je wanneer taki shoot die mo voor taki politiek, taki zei je goed recht op en zei je wan doe je niet mag. Maar dan had je potje stoel voor president belachelijk mee vinden. Ik heb persoon omdat hij hang af zei je taki. Je begrijpt? Daar zijn ook een beetje conflicterend aan haar stoel voor president. Wie kan een president dan moet je zeggen van een vaside. Is dat een sande voor een president voor een konde taki hij niet eigen konde de wani zo doen. No toch dat was asande I mo fu be me baby ya be man taki awan shen. You president. No toch. Kode eerlijk, hij doet al pijn. Alou, ik is aan man. Ik heb van tijd die stoel president en een symbool voor wie. Nou maar eerste burger toch. Dus na afini fatoli jo muluku. Amen luku ne me kem tayi takidim takia hi arde se bersa ya. Give me de manafu soto no wa mama wan schande kaba taki. A persoon je vervul a rol voor president. Dat man kiezen stafu. En nu ook mo erg bakken. Dat je maar slepen hier zo toe op je in je rechtszaal. Libi gewoon. Dat is mo erg toch man. Daar ga ik naast je naar les pekkie Joseph moto. Daar ga ik naast je naar waarden een norma moto. Even eerste burger van kon. Even soetu van president. Gwaku to aan je eigen konde. En ana futaki amang behandelen wa ma onhuis. Ana futaki amang kosi wa man. Maar sto go vesi a Krijgsraad om dat mogelijk. Ama bi ana ini de moorden voor 82. Zo to gi ka du mo agon tapu. Na denki. Tau gi ade. Je begrijpt me. Dus papa de fico takia sande taki ia be ala so tu technico ala so tu weta nyana no man so toi is al meer dan erg genoeg takia so tu governja Rijksraad. En jammer genoeg dat tot op het idee onder andere inoma beseffing en ook die politieke partij inoma besef dat is jammer. Dat je boko wati. Maar goed, we horen ja zo. En na vergeet het tama
Dan je kiest herhaling tapu TV Elufuyu. Wapis tevu Elufuyu ya tap 20.4. En tide voor you ja bi herhaling gongo sa boto ook toe. En dat in voor you bakan na 8:30. Dat bi tori leki. Daar binnen je kies je ook toe naar herhaling van programma voor Kintaki. SD. Dus hou rekening daarmee. En ik heb notitie voor de Saniaso. Ja. Even wansande, ik kan bericht toe altijd. Dat kan tapu 8925148 of 8788. 547. Ja. Dus het is wel mooi studie voor de walk op Bakadina. Tamana weekend kaba en dan ook adem piki zo ontspannen osefi. Isabi. Dus kote ati godo a weekend. Ja. Wang studie Bakadina movawe. Taliki rater taparayo yabi MC Furo mi denki sorry. En dan samen anga ing. Nou, ik heb toch een fijne middag. En ja, Bakadina. Dag. Vade vai nyai, vade buia.